Tere, mina olen Mati Sepp, MTÜ Hoiame loodusest. Minuga koos on kaasas ka Madis Messimas, kellega koos me juhime MTÜ Hoiame loodust. Mina olen isiklikult vabatahtlik looduskaitsja, tegutsenud sellel alal juba 8 aastat ja meie töö on kaitsta Eestimaa loodust. Antud olukorras oleme sattunud sellisesse 8 aasta jooksul kummalisse olukorda, et esimest korda me peame hakkama kaitsma ka inimest ehk meie oma Eestimaa inimeste tervist. Meie MTÜ tegeleb uurimisega. Põhimõtteliselt nagu tegeleb salateenistus või niimoodi. Me konsulteerime kõrgete riigiametnikega, meil on spionaaž ja täna mul ei ole küll slide ettekannet, aga me oleme kohtunud juba arendajatega. Me oleme suhelnud mitteametlikult Kliimaministeeriumi töötajatega, et nad räägiks meile ära, mis tegelikult toimub. Need vestlused on olnud šokeerivad. Alustuseks ma pean ütlema seda, et Eesti riigil ei ole vähimatki kontrolli asjal. Seda on kinnitanud meile ka arendajate pool, et puudub seadusandlik regulatsioon, kas või madalsagedusliku infraheli osas, mis on inimese tervisele ohtlik. Ja kui ma kohtusin arendajatega, siis ma palusin, et ütelge ausalt, kui ohtlikud on need 250-meetrised tuulikud, kui ohtlikud on need 300-meetrised tuulikud. Vastus oli, et nad ei tea. Ja põhjus, miks nad ei tea, tuleneb sellest, et umbes paar aastat tagasi õpiti neid alles ehitada. Teadus ei ole lihtsalt järgi jõudnud. Eelmine esineja ütles, et meist saab katse-element olla. See on tõsi. Konsulteerisin Kliimaministeeriumiga, ma sain läbi oma tutvuste ühe kontakti, kes väidetavalt oleks võinud olla valmis südant puistama ja ta rääkis rohkem, kui ta oleks tohtinud rääkida. Kui tuleb välja, kes see isik on, ta kaotab kindlasti töö. Tema palve oli looduskaitsele laske kõik põhja nii palju kui võimalik, sest meil oli Rahandusministeeriumiga koosolek, kus nad arutasid, kas lähme ebaseadusliku KOV-i eriplaneeringutega edasi või teeme seaduslikult riiklikult eriplaneeringut. Kõrgemad ülemused ütlesid oma alluvatele, kes vastu hakkasid, et me lähme seaduslikult, alumise astme ametnikud olid nõudnud, et me täidame Eesti riigis seadusi. Kõrgemad kantslerid olid ütelnud, et kes suu lahti teeb, lahkub. Miks selline olukord tekkis? Emotsionaalne Ukraina sõda. Tähtajad Euroopa Liidu eest. Eesti riik magas maha momendi, kui pidi seaduslikult tegema riiklikke eriplaneeringuid. Mina usun, et see on kriminaalne. Võtan konsultatsiooni prokuratuuriga esimesel võimalusel, see info on hästi värske, tahan saada nende hinnangut, kas Eestis on lubatud nii kõrgel tasemel korruptsioon, mis lõhnab selle järgi, et see on pahatahtlik ehk kellegi huvides. Meie MTÜ ei oma nii suurt võimekust, et välja selgitada kahtlusalused, aga meil on laekunud piisavalt informatsiooni, et pöörduda prokuratuuriga. Iga kohalik omavalitsus peaks olema väga sügavalt mures, et ta osaleb Kliimaministeeriumi ametniku sõnul ebaseaduslikus protsessis. Miks KOV-i eriplaneeringud nii tähtsad on riigile? KOV-i eriplaneeringute kaudu saab varjata tervikmõjusid, mis tähendab omakorda seda, et Eestisse saab arendada rohkem tuuleparke. Riiklik eriplaneering vaataks Eesti kaarti terviklikult, selgitaks välja ka mõjud Läti riigile. Meil on direktiividest tulenevad kohustused teavitada oma naaberriike, kui selguvad taastuvenergia arendamisega negatiivsed mõjud. Ükski KOV-i planeering, võib-olla see Valga oma, suudab tuvastada mingi negatiivse mõju Läti riigile. Aga kui me vaataks tervikliiki, siis on selge, et meie tegevus siin mõjutab Läti riiki.
seda ühist looduskeskkonda. Loodusel ei ole piire, riigipiire, aga inimesel on. Kui me lähme KOV-i eriplaneeringutega edasi, siis me ei suuda tuvastada, mis on kahju looduskeskkonnale. Soome teadusuuring LUK on välja selgitanud 22 riiki uurides, mis on kahju looduskeskkonnale, tuuleparkidele. Kui palju on üksi need väiksemad, mida siiamaani on üle Euroopa arendatud. Üle 60% lindudest lahkub tuulepargi piirkonnast. Circa 70% imetajatest lahkub tuulepargi piirkonnast. Nahkhiired jäävad ka sinna 60% ulatusse, kes lahkuvad. Mõju on mega drastiline. Inimene ei taju seda infraheli sagedust nii tugevalt kui looduskeskkond. Minu arvates, kui loomastik, kes on tundlikum, tajub, et see on talle ohtlik, siis tõenäoliselt on see ka meile ohtlik. Ma tahtsin teada Kliimaministeeriumist, et kas nad on teadlikud, kui ohtlikud on need tuulikud 250 meetrit pluss veel ülespoole. Aus vastus oli, et neil puuduvad uuringud ja nad praegu salaja proovivad hankida üle maailma võimalikult palju informatsiooni, et teada saada, kui suures jamas nad on. See oli sõna otseses mõttes selle ametliku sõna. Ma pidin šoki saama, kui ma selle ametnikuga rääkisin. Minu oma riik. Ma olen näinud oma 8 aasta töö jooksul korduvalt, kuidas Keskkonnaamet rikub seadusi, kuidas kohtus tuleb välja, et järjekordselt on riik tegutsenud ebaseaduslikult. Aga midagi nii mastaapset, kui on hetkel Eestis tuuleparkide massiline arendamine, mina pole näinud. Et me oleme pannud kaalule Eesti rahva tervise. See, et me looduskeskkonda hävitame süsteemselt äriettevõtete huvides, on muutunud reaalseks tavalisuseks. See, et meie oma kaaskodanikud petavad meid, on täiesti reaalne tavalisus. Aga midagi sellist, et kõik KOV-id, kes on planeeringud vastu võtnud, ei ole taibanud küsida, miks me ei teinud riiklikku eriplaneeringut. Mis mõjud on naabervallal, meile. Minu meelest on see tegemata töö ka valdade poolt, mis võib tulla sellest, et lihtsalt inimestel on vähe informatsiooni. Et mis on minu palve kui kodanikul teile? Palun pöörduge valla poole ja ütelge, ei, me ei lähe ebaseadusliku protsessiga edasi. Eesti riigis peab kehtima demokraatia, mitte poliitiline võim ja arendajate soovid. Arendaja, kellega me kohtusime, on selle piirkonda planeeritud andnud. Ja mulle meeldis nende aus suhtumine, et nad tunnistasid, et nad ei tea mitte midagi. Et see on huvitav minu jaoks, kuidas raha mängib üle inimeste tervise. Ma tean, et Sunly on pakkunud inimestele siin piirkonnas kuidas ütelda, andmeid. Et inimesed oleks nõus. Mis neid häiris, oli see, et andmeid on nad pakkunud ainult lähedal olevatele piirkonna inimestele. Aga see on terviklik. See on kogu Eesti rahvas puudutav. Minu jaoks tekkis seal laua taga olles efekti tunne, et siis kui valge inimene Ameerika avastas, siis
indiaanlased osteti ka ära paari kotitäie ubadega. Indiaanlased kaotasid kõik. Meie oleme algstardipunktis. Et ma mõistan, et meil on elektrit vaja. Ma mõistan, et meil on vaja areneda, meil on vaja majandust toetada, aga mitte mingil juhul ei saa Eesti Vabariik minna seda teed, et asjad võivad olla kriminaalsed, inimtervisele ohtlikud. Kui arendaja ise ka ütleb, et ta ei tea, mis mõju on tuuleparkidel inimtervisele ja samal ajal planeerime edasi, minu mõistus läheb errorisse, kus on inimestel südametunnistus. Me ei räägi siin täiskasvanutest inimestest, vaid me räägime ka lastest. Et siin peab keegi võtma poliitilise vastutuse esiteks. Et midagi sellist mina oma eluaja jooksul ei ole näinud. Mis puudutab näituseks hetkel olemasolevaid tuuleparke, siis kui me lähtuks seadustest, siis peaks algatama seal kriminaalmenetlus. On olemas kriminaaldirektiiv, mis sätestab, et kui on ellu viidud massiivne lohakus, mille tulemusel hukkub massiivselt kotkaid, siis tuleb algatada selle suhtes kriminaalmenetlus. Meie suureks üllatuseks see direktiiv tuli aastal 2010 vastu võtta. See direktiiv on siiamaani vastu võtmata. Olemasolevates tuuleparkides hukkub iga aasta kümneid ja kümneid kotkaid, sest ei ole võetud kasutusele isegi mitte kõige elementaarsemaid ennetusmeetmeid. MTÜ Hoiame Loodust pöördus Keskkonnaameti ja Kliimaministeeriumi poole, kohetselt tuleb hakata asjaga tegelema, tuleb algatada menetlus ja lähtuda seadusandlusest. See ei ole esimene kord, kui MTÜ Hoiame Loodust on pidanud parandama nii Keskkonnaameti kui ka Kliimaministeeriumi ametnike suuri vigu. Kõige suurem viimane parandus oli meil seoses 200 000 hektari istandikega, mida taheti rajada metsamaale. Minu ja Madise uurimine paljastas, et see oli rangelt ebaseaduslik. Hetkel on käimas looduskaitseseaduse muudatus. Kliimaministeerium tahab seadusesse kirjutada, et kui tuulik on planeerimises ja sinna tuleb kotkas, siis kotkal enam kaitset ei ole. Hetkel on olukord see, et kui ala on planeeringus ja sinna tuleb kotkas pesitsema, siis läheb ala automaatselt kõige rangema kaitse alla. Uue seaduse valguses kõik kaevandusalad, kõik tuuleparkide arendusalad, mitte ükski kaitsealune liik enam ei suudaks seda peatada, sest tahetakse kirjutada seadusesse säte, et enam ei kaitse. See on praegu meie riigi tulevik. Teie liitlane, esimese kategooria kaitsealune liik, kaotab oma staatust, mis on rangelt direktiivi vastane tegevus. Sellega me tegeleme, proovime saada Kliimaministeeriumisse konsultatsiooni ja nõuame selgitusi. Ma pean tunnistama, et ma oleks pidanud varem sellega tegelema hakkama. Tuulepargid tulid meie töölauale umbes 2 kuud tagasi, kui hakkas tulema massiliselt inimestel teateid, et midagi on valesti. Tuuleparkide planeerimine samas on aga käinud aastast 2021. Kõik on käinud allpool ühiskondlikku radarit.
Eesti meedia siiamaani on meelestatud selliselt, et see publik, kes siin on Eesti riigi vastane. Sest ei julgeta ütelda ei tuulikutele. Minu jaoks ei tulnud üllatusena see, et Maaleht sedasi käib. Minu jaoks tuli üllatusena see, et Postimees näituseks selliselt käib. See viitab sellele, et tegemist on väga massiivselt organiseeritud, juhitud süsteemi. Ja hetkel on tavakodanik suurkorporatsioonide vastu. Ma pean ütlema, et suurem osa asutusi pole veel asja endale selgeks teinud. Riigiametnikud kardavad rääkida. Mina olen nii noor, nagu üks härra siin enne mainis, aga vanemad inimesed on vihjanud, et see on Nõukogude Liidu ajal. Sama mentaliteet, sama juhtimissüsteem. Tuuleparkide arendamine, kuna nad on nii massiivsed ja võimsad, tähendab ka raadamist. Üks tuulik, üks tuugen võtab umbes 2 hektarit raadamist. Raadamine ei ole lageraie. Raadamine on ka kännud välja, sinna enam metsa tuua. Pluss veel see infrastruktuur. Ma olen tahtnud teada saada, mis mõju on sellel madalsageduslikul helil näituseks mullas paiknevale ökosüsteemile. Kui see kukub, variseb kõik ümber ringi. Kui teil on näituseks kinnisvara vahetus läheduses ja elus organism, ka puu, jääb sellest madalsageduslikust helist haigeks, siis lõpptulemus on see, et tulevad kahjurid, kes selle metsa teile ära söövad. Te võite kaotada meeletud summad. Me ei tea, mis mõju meil on. Me saame kindlalt väita, et see on olemas ja see on negatiivne. Et mina ei ole selle madalsagedusliku heli ekspert, selleks on teine inimene siin kõnelemas kohe varsti. Aga no jumal hoiku, kas Eesti rahvas on ainuke, kellel veel siin on mõistus peas ja sealt Toompeale nagu peata lambad. Väga vabandan väljenduse pärast, aga mulle jääb üha enam selline mulje. Olles suhelnud ka Riigikogu liikmetega, siis nemad on niimoodi, et meil on seda vaja. Ma ütlesin, aga mille jaoks? Meil on kohustused. Missugused? Meil on rahvas kohe paljas. Tuleb siukene demagoogia vastused. Ja seda räägi Riigikogu liikmega nagu lapsega. Ja ma ei hakka nimesid ütlema, aga tõesti. Ütle ikka. Ei, see ei ole nagu minu asi väljendada. Ma ütlen, et see on see mulje, mis ma olen Toompealt vastu saanud, sest ma suhtlen nendega regulaarselt. See on minu töö osa. Ja nad nagu ei tahagi kuulata. Sest mul on siuke tunne, see on minu isiklik kahtlustus. Nad on juba selle raha nagu ära jaotanud omal seal kuskil, mis neile on ette nähtud. Ma ei ole selle kohta muidugi ühtegi tõendit, aga jääb siukene mulje. Et mingi põhjus peab olema, miks nad on valmis riskima Eesti inimeste tervisega. Enda omaga ka. Kaasa arvatud enda omaga. Et 8 aastat ma olen Eesti metsa eest seisnud. Eestimaa looduse eest seisnud. Ma olen näinud igasugu halbu asju. Avastanud kriminaalkuritegusid RMK poolt. Ja kui see asi läbi läheb, lugupeetud Eestimaa rahvas, siis mida me ütleme oma lastele ja lastelastele? Mina 2 lapse isana ei oska neile muud ütelda ja ma kukkusin läbi.
ma ei suutnud teile anda seda, mida andis mulle minu isa. aitäh!